The ANC is going to achieve an outright majority, so be relaxed. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uphinde wayibethelele yokuba eli qela liza kuliphumelela ngesininzi unyulo likazwelonke lonyaka ozayo. Indlu yasebukhosini besizwe samaZulu phantsi kweqela langaphakathi nelixhasa unkosi uSimakade kaZwelithini ithi ingaliphumelela idabi lobukumkani besi sizwe. The Prius ball in. Oh! Kaizer Chiefs idlale ngokulingana neqela leMamelodi Sundowns ngenqaku elinye macala kumdlalo womlenze wokuqala wendebe i-MTN 8. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje. Andihambi ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa uxelele unondaba eRhawutini namhlanje ukuba akayithandabuzi impumelelo ye-ANC ngesininzi kunyulo lonyaka ozayo. OkaRamaphosa ubetshayelela indibano yangomso ye-ANC eza kusingathelwa kwibala iDobsonville eSoweto eRhawutini, nalapho lo mbutho uza kuthi thaca umqelo selugangathile ukuphucula ubomi babemi beli nosekelezelwe kumqulu wezithembiso wango-2019. Ephokoza kuvimba we-ANC ozawudandalaziswa ngomso kwindima esele ihanjiwe ukuphucula ubomi babemi beli, umongameli we-ANC uthi lo mbutho okhokele urhulumento umanxebanxeba ziziganeko ezichaphazele izicwangciso eziqulethwe kumqulu wezithembiso zika-2019 eziquka uhlumo kwezoqoqosho, ukwakha iAfrika nehlabathi ngokubanzi nezinye. We need to acknowledge the massive damage that was caused to our economy and our society by some of the devastating processes that we've been through, COVID-19 being one of them, and the 2021 unrest being another, climate change process that manifested itself through floods being another, and how we responded as a government to try to address the challenges that our people were facing. Uthe nangona abantu bengekoneliseki indlela eqhuba ngayo i-ANC kwiinkalo ngeenkalo, kodwa ibonakala nakuthathatha indima esele igangathiwe ngulo mbutho ukususela ngo-1994. 1994, only 36% of our people had access to electricity. Today, it is 90% or closer to 93%. Woleke ngelithi ngaphandle kwamathandabuzo lo mbutho uzawuphumelela kunyulo lonyaka ozayo, watsho esithi i-ANC kuphela kwethemba labemi beli. The ANC is going to achieve an outright majority, so be relaxed. The majority of the people who have always voted for the ANC and who've supported the ANC still see the ANC as the only vehicle that, having commenced and started the transformation process in our country, can continue with it and consolidate it and make it better. Kulindeleke ukuba ngomso umongameli adadele enzulwini axelele abemi beli ngezizathu ezibangele ukuba bengurhulumente we-ANC basilele ukuqabelisa ezinye zezithembiso neminye imiba eliqela. Indlu yasebukhosini besizwe samaZulu phantsi kweqela langaphakathi nelixhasa unkosi uSimakade kaZwelithini ithi ingaliphumelela idabi lobukumkani nanjengokuba unkosi Mangosuthu Buthelezi engakhange afake amaxwebhu afungelweyo egameni likakumkani uMisuzulu kaZwelithini. Eli qela likwathi ukumkani uMisuzulu kaZwelithini usilela ukufaka amaxwebhu enkundla ngomhla we-18 kule nyanga iphelileyo. Unkosi Simakade wacela inkundla ephakamileyo yaseGauteng ukuba igunyazise umongameli Cyril Ramaphosa ukuba anike yena ingqalelo njengekumkani yesizwe samaZulu nokuba ibekele bucala intlanganiso yale ndlu yobukhosi eyachonga ukumkani Misuzulu njengekumkani efanelekileyo. UPrince Thokozani Zulu, inxalenye yabo kwindlu yobukhosi abaxhasa uPrince Simakade njengoselungelweni lokukhokhela isizwe samaZulu, uthi uKumkani Misuzulu uphezu kweenzame zokutsala lo mlo ngokungenzi izinto ngexesha elibekiweyo. Prince Misuzulu's attorneys directed a letter to all the parties in the matter, stating that they could not file the second respondent's heads of arguments, and that they would be making an application for condonation, stating reasons why they failed to file as directed by the court order of the 31st of May. Ukwathi kukho ingxaki kuxwebhu olufungelweyo lukaPrince Mangosuthu Buthelezi. Isilo pointed out a number of irregularities in the minutes, the attendance register and the agenda that was attached on his own accord, of course, by the second respondent being Prince Misuzulu. Ukanti kusenjalo, uKumkani Misuzulu nenkulumbuso yesizwe samaZulu uPrince Buthelezi sekulithuba bengaboni ngasonye ngemiba ephathelene neNgonyama Trust Board. UPrince Buthelezi walile kufaka amaxwebhu afungelweyo enkundla axhasa uKumkani Misuzulu kweli dabi. Having realized that the person who he had vouched for was misbehaving or is not fit and proper, that he decides to distance himself from signing the affidavit, that is plausible. Ityala libuyela enkundleni ngomhla we-16 kule nyanga. Sisagqwala emswaneni iintsapho zamaxhoba omlilo ogqugqise eMarshalltown eRhawutini ngoLwesine. Namhlanje abo basakhangela amalungu osapho abuthelene kwiziko eligcina izidumbu eDiepkloof eSoweto ukuya kufanisa ngelixa abasindileyo begcinwe kumakhaya ethutyana. Nanamhlanje iintsapho zigxalathelene kwiziko eligcina izidumbu eDiepkloof eSoweto zikhangela amalungu osapho emva kwesirhalarhume somlilo ohlasele eMarshalltown usuba ngaphaya kwama-70 emiphefumlo ngoLwesine. We are here to identify for the body for our sisters where we lost for this accident for the fire in town for Johannesburg. We came here for our sisters, but they call us. I need each and every funeral that got the number. So they call our number. When we go that side, we find that our sister, there's someone who come to identify that this one is my sister. Ngelixa abanye babo begcinwe kwiindawo zokuhlala zethutyana, abanye abayinanzi impatho abathi bayayifumana kwezi ndawo bagcinwe kuzo. Into enza ukuthi ngingafuni ukuya koshelter, last time bokushile la emaXhoseni emkhukhwini, the way they treat us, basitreat ngathi sizilwane, kanti asizona iy'lwane, singabantu nathi. Ukanti imibutho yabangcwabi ngakumbi abenkolo yamaMuslim ithembisa ngokuzingcwabela iintsapho ezingaphantsi kwale nkolo ngaphandle kwendleko. In conjunction with the city of Johannesburg, Sub-Registry Burial Service has come forward and decided that we are going to assist those who have passed on in this tragedy. And these services will be rendered at no cost. Ngomvulo abasemagunyeni baza kubamba intlanganiso yezicwangciso zokubonelela amaxhoba ngeendawo zokuhlala ezisisigxina. Kulandela ukutsha kusweleke abantu abangama-76 kwisakhiwo esikumbindi wesixeko saseRhawutini kule veki. Kuye kwahlatywa ikhwelo lokuba urhulumente aqinisekise ukuba siyavuselelwa ngokukhawuleza esi sixeko. Unjingalwazi Hangelwani Magidimisha Chipungu uthi abasemagunyeni kulawulo lwesixeko zeli banoxanduva lokuqinisekisa ukuba ziyavuselelwa kwaye zikumgangatho ofanelekileyo. Things like urban regeneration and decaying of cities, it's a gradual process. So you don't wake up in the morning and you find that the city has decayed. It's just like anything which you want to get rotten, it do that over time. Now the question is, where was everybody when the city is decaying? Where was everybody when the buildings were collapsing? Where was everybody when services are not being provided to the people who are staying there? Ukwathi isixeko saseRhawutini masinyanzelise ukuthotyelwa kwemithetho elawula ukujongwa kwezakhiwo ngabanini bazo ukuze isiganeko sakutshanje sokutsha kwesakhiwo esisube imiphefumlo engama-76 eMarshalltown eRhawutini singaphinde sehle. Each building obviously has an owner, and some of the buildings belong to the cities. So the question is, each person who's supposed to be responsible for their buildings, are they responsible? Are they taken care of? But then what happens then if people are not taking care of their buildings? And of course, that's why in town planning we talk about what we call urban regeneration, where we are saying that we need to come up with a strategy. The city itself has to come up with a strategy to what we call urban regeneration, to renew the city. Ukanti kusenjalo, ikomiti ejongene nentlekele kuhlaliso loluntu eGauteng ithi kudala ifakane imilomo nesixeko saseRhawutini ngeengozi ezinobangelwa zizakhiwo ezidala ezingahoywanga kwesi sixeko, kodwa lo mba awusiwaso. Achithe usuku eqokelela ubungqina amapolisa aseMakhado eLimpopo emva kokudutyulwa kwabarhanelwa ekutyholwa ukuba baphanga iimoto ezithwala imali abali-18 kudutyulwano namapolisa ngobusuku bayizolo. Iqela lokhetshe lidize ukuba indawo yexhwayelo liyiqwalasele ngenkathalo ukuqinisekisa ukuba akukho bungqina bushekayo ngelixa imizimba emininzi ingekakhutshwa kwindlu abavingcelwe kuyo abarhanelwa. Kubusuku bayizolo amapolisa aphendulane ngerhuluwa nabarhanelwa abali-18 ekutyholwa ukuba baphanga iimoto ezithwala imali. Abarhanelwa baqutyulwe kwindlu ekudizwe ukuba yeyommi welizwe laseZimbabwe onama-37 minyaka. Kubantu ekungcwale kubo ungele kubalulwa inkosikazi yomnye wabarhanelwa nezisebenzi zabo ezimbini. Abasemagunyeni ke bachithe usuku namhlanje kwindawo yexhwayelo. We have found about 11 firearms, including the AK-47. Of course, the ammunition were found as well, and the explosives. Kukholelwa ukuba abarhanelwa bayinxalenye yeqela lemigulukudu egqugqisileyo kumaphondo amathathu, iLimpopo, iMpumalanga neGauteng. There has been a remarkable increase in cash heist, but with this success, we think they will go down, because even in other provinces like Mpumalanga, we did arrest a number of suspects there, including our flying squad members. And also in Northwest, there are some promising leads. Okwangoku kusathathwe imizimba emihlanu kuphela kwindawo yexhwayelo, yaye akukacaci ukuba eminye iza kukhutshwa nini na. Umphathiswa umbane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa udandalazise izicwangciso zokuqalisa inkqubo yokuhlangabezana nengxaki kacimicimi ngelithi ayizugqitha kwiminyaka emihlanu eli lizwe limanuba kwisithokothoko sobumnyama. Utsho esithi kwelinye icala ziyaqhuba iingxoxo nabavelisi bezamandla bazawuncedisana norhulumente ukusombulula le ngxaki nangona engafunanga kungena nzulu ngelithi akafuni ukuphazamisana naloo nkqubo. Where we are as a Minister of Electricity is that when we look for emergency solution is exactly that, can be a period more than 5 years, and of course we must also look at what are the cost implications. It's one thing to talk duration, is quite another to look at the issues around cost and also what is the fuel solution, because you are exposed to volatility of the commodity if you had to use the gas, and you are also exposed to volatility with regards to exchange fluctuation, assuming that the price will not be rand denominated. So those are the kind of risks that has to be factored into the equation, but the long and short of it is that is the IPP office that does handle the negotiations, and I have no intention of entering and encroaching into a space that does not belong to the ministry. Khange kubekho qela lifuna ukugoba uphondo phakathi kwe-Kaizer Chiefs neMamelodi Sundowns kumdlalo womlenze wokuqala wendebe ye-MTN 8 nobubanjelwe kwibala lase-FNB eSoweto ngalemva kwemini. La maqela abambene ngenqaku elinye macala kwaye oko kuthetha ukuba i-Sundowns iya kumlenze wesibini noza kudlalelwa kokwayo inenqaku lasegambini. Ide yafika imini ibikade ixelwa nanjengoko bekudibene izangxa zebhola ekhatywayo kweli, kwaye bekulindeleke ukuba kutake intlantsi kulo mdlalo kucace amakhwenkwe emadodeni. Uzivulile ke usompempe zatyakatyana, amakhosi ewavalile mba amazibuko engayiniki ithuba lakudlala iSundowns kwimizuzwana yokuqala yalo mdlalo. IiBrazilians zizo eziqale zafumana ithuba ngomzuzu wama-20, kodwa yaqabela phezu kwepali ibhola kaThemba Zwane. Amadawana agqejwe elingophiyo kancinci nje phambi kokuba kutshintshwe amacala ngethuba ukapteni uThemba Zwane ekhutshwa ngenxa yomonzakalo. Kwisiqingatha sesibini, iChiefs ifake ifolosi yayo entsha uGonzalez. Kwimizuzu emi-5 kwesi siqingatha, uNku uchaselwe lithamsanqa, kumele nje agqibezele ibhola ingene emnatheni. Ngelingeni ude wavula uSesame, uCastillo wabetha i-diving header kanokutsho wavanga abalandeli uRonwen Williams ahamba phambili amakhosi. Kuthe kanye xa usiya ekupheleni umdlalo, amakhosi sele esithi kugqityiwe, kodwa uKhuliso Mudau wayohlutha intlaka emlonyeni wamakhosi wafaka elokulinganisa. Abafana besitayile baza kusindleka amakhosi kumlenze wesibini ePitoli, kwaye baya kulo mdlalo benenyweba yokufaka inqaku ekuhambeni. Kanti abantu baphefumle ngomdlalo we-MTN 8 phakathi kwe-Kaizer Chiefs neMamelodi Sundowns. Osilidlalile akufananga, kodwa iphutha likacoach ukubeka uFrost ebhentshini nokuthi katshena abadlali bakho ukuthi always nabethola ibhola bashaya ama-cross, bangadlali ngebhola lize lithathwe ama-opponent bengenzanga lutho. Engiphoxeke sengithembile iChiefs, sengishilo ukuthi hayi usayishaya iSundowns namhlanje, kodwa hayi leli goli leSundowns selizosithwesa umzima nasifika ePitori, kodwa ngithemba ukuthi hayi abafana bazophinde beyimisele njengoba beyimisele. Xa sesithethele ezantsi sibulela nokukubambana kwazo ngamanqaku, kuba siyayazi le yasePitoli xa iwathulula iba ngathi ngumgidi. Masithembe ke kumlenze wesibini iyawukwenza ngcono le yaseNaturena. Hayi, ibe inkwa nenkwa msasazo, bekunzima. IChiefs ibizimisele into yoba ngabana ngoku mayibe ayohlulwa. IKaizer Chiefs ndithandela le nto ukuba iye yazama, yavala, yakora noba yi-1-1 na isikoro, kodwa akusalayo izizamele. ISundowns idlalile qha ke kha bakwazi ukora, kodwa ke ekugqibeleni bazama ukuhlanganisa iinto zabo and benze kakuhle bayikhwalayize, kuba besawulala phi bethu, hayi andiyazi. Idanise kakhulu amavukuvuku aseNaturena ndiwathandayo, ngoba noko lo mdlalo befana uba siwuphumelele, kodwa ke sawujonga kwesi siqingatha sesibini sizabe siye ePitoli. KuFacebook uSiboleke Dax Mkhiwa uthi lidlalile ikhosi, ndiyalincoma naxa nje liqhwanyaze ngomzuzu wokugqibela, balumke ku-second leg, utsho kuGatyane. USeavile Hlakuva uthi indlela esadlala ngayo iChiefs ayiginyisi mathe tu, ukuba abatshintshi indlela yokwenza baza kuphuma kule tumente. USiyabonga Sigcawu uthi msasazi umdlalo ubumhle kakhulu futhi ndiwuthandile, usompempe ewuphethe kakuhle, utsho esechizela edutywa. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu, sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Nkosi ke qwathikazi apho ezindabeni, ndiyakubulisa ke mbukeli wam ekhaya, ndikwamkele kaloku apha edeskeni yam yemozulu. Mna ke igama lam ndinguthabile uMamthembu wakwaMakhaphela. Bethuna masijongeni kaloku nantsi imozulu. Nalo liphondo kaloku phaya eMpuma Koloni, eMonti, eMdantsane, ngama-21 ngamathunzi nje emvula yonke intsasa yakumsela kusebekela impela pha ngomso kogqeberha ngeshumi nje likhatshwa sesasithoba. Imeko yabo phaa kwelaa phondo laseFree State eBloemfontein ngama-20 nje khatshwa kwakhona futhi sisithoba limathubandakayo mpela ke mbukelo lwami phaa nasemini kwalapha eFreyistata eSasolburg ku-28 degrees. Bona ke zebenje phaa ephondweni laseGauteng eJohannesburg nalapha kaloku eRandburg ngo-25 degrees, okucone kamandi nje mbukeli bevuka nje ekuseni ngomso, kanti kuyafana ke naphaya kaloku eVereeniging ku-28 degrees, naye akabikwa hlaba. Imeko yabo phaya KwaZulu-Natal eThekwini 21 bekhatshwa kaloku zezo ntshizane kwasekuseni komso, kanti emini futhi eMgungundlovu kuyatshisa kamandi ngo-31 degrees. Zayenje nje ke mbukeli wam imeko phaya eLimpopo ePhalaborwa 30 nje khatshwa sesibini, kuxole kamandi futhi intle imozulu phaya nasemini ngomso, kusenjalo ke phaya ePolokwane 20 futhi ekhatshwa sisixhenxe. Bona ke benje nje phaa kwelaa phondo laseMpumalanga eMbombela 31 lizolo kamandi ke mzontsundu lazulu phaya nasemva kwedinala ngomso, kusenjalo phaya eSekhunda neziphaluka 27. Ukanti imeko yabo phaa ephondweni laseNorth West eMahikeng inqatsi nemyoli ngo-30 degrees yonke imini ngomso, kanti benjenje phaya futhi eRustenburg ngo-31 degrees. Hamba nam ke mbukelo wam ekhaya sikrobe kaloku phaa kwelaa phondo laseNorthern Cape eKimberley 30 nje kamandi libatho kwada kampela izulu phaya emini ngomso, kanti kusafana kwakhona futhi mbukeli phaya kaloku ko-Upington kuhle ngo-26 degrees. Bona ke phaya kaloku eKapa lodume Ntshona Koloni ngu-14 degrees ekhatshwa zezo ntshizane zemvula yonke nje intsasa yangomso. Bethuna masiqukumbele imozulu ngeGeorge ngo-13 degrees. Itsho kabethuna imeko yam apha edeskini yemozulu, mna ndithanda kangaka xesha lemiyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube at Indaba Zethu 163. Nangomso siza kuziphakaza ishushu kamnandi mawethu.